Malumunuz kış yaklaştı. Peki havalar soğuduğunda ellerinizi nasıl ısıtmayı planlıyorsunuz? Nasıl? Ben böyle ellerimi koyuyorum, üstüne oturuyorum. Bayağı ısınıyor koltukta. Evet. Yani peki oturamayacak bir haldeysen sokakta yürüyorsun. Hava buz. Ne yapacaksın o zaman? Çok üşüyorum ya gerçekten. Evet. Ben sana şöyle bir şey ikram edeyim mi? Çay mı? Hı? Sıcak çay. Anladım. Çayı tutacağız. Poşet çay. Bardak Güzel, elimizde ısınacak. Yaklaşımını sevdim ama öyle değil. Bu bir el ısıtıcısı. Daha doğrusu bu bir ısıtıcı. Peki bu nasıl? Evet, gerçi bu el ısıtıcısı diyebiliriz ama bunu tabii sadece elimizde kullanmıyoruz. Bunu böyle cebimize koyabiliriz. İçimize koyabiliriz. Peki bu nasıl ısıtıyor diye sorduğunu varsayıyorum. Üstüne oturabiliriz. Arkadaşlar bu ısıtıcılardan belki görmüşsünüzdür. Dışarıda satılıyor bunlar. Şimdi bunlar kışın soğuklarda bizi ısıya ulaşamadığımız, daha doğrusu işte ne bileyim evde olmadığımız, doğada olduğumuz yerlerde özellikle askerler kullanabiliyor veya hikingçiler kullanabiliyor, trekkingçiler kullanabiliyor. Karda, kışta işte kayakçılar kullanıyor. Bu bir ısıtıcı aslında. Böyle portatif. Bunun böyle açıyorsunuz burasını. Nasıl becerdiysem şuradan açılırken buradan açmayı nasıl becerdim bilmiyorum. Ve böyle bir paket çıkıyor içinden. Bildiğim poşet çay gibi aslında. Bu bir süre sonra ısınmaya başlıyor. Yaklaşık 10 dakika sonra. Şimdi mesela bunu ölçelim. Kaç dereceymiş? 27.8. Bu bir 10 dakika sonra ısınmaya başlıyor. Ve ısındıktan sonra bunu ister elinizde böyle tutun, ister böyle buraya koyun, göğsünüz ısınsın. 2 tane koyun, ikisi de ısınsın. Cebinize koyun, bütün vücudunuza yayılsın. Ufak ufak, hatta şu an elimde hissediyorum yavaş yavaş ısınmaya başladığını. Çok ufak da olsa. Peki nasıl oluyor bu? Bunu konuşacağız bugün. Çok basit gibi gözüken ama içinde kimyasal tepkimelerin olduğu, içinde ne fırtınaların koptuğu bir poşet bu. Dilerseniz malzemelerimizi görelim. Malzemeler: Isıtıcı torba, oksijen tüpü, sıcaklık ölçer, beher, makas, pet şişeler. Şimdi ben gözlüğümü takayım da ne olur ne olmaz. Biraz da sallamak gerekebilir arkadaşlar. Bunun içinde neden sallamamız gerektiğini ben size anlatacağım birazdan. Bir tepkime var demiştik. Evet, bakın salladığım anda işler ufak ufak değişmeye başladı bile. Böyle sallıyorum. Ups. Bakalım şimdi biraz artmış olabilir derecesi. Az evvel 27.6, 27.8 civarındaydı. 35.3. 35.3 görüyorsunuz. Giderek artıyor. Evet, şu an zaten bariz bir şekilde hissediyorum arttığını. Güzel. Şimdi malzemelerde ne dedik? İşte beher dedik, pet şişeler dedik. Bunları neden kullanacağız? Onları farklı ortamlar yaratmak için. Oksijen tüpü dedik. Farklı ortamlar yaratmak için kullanacağız. Ama ben sizin şu anda bu paketin içinde ne olduğunu merak ettiğinize çok eminim. O yüzden ben de çok merak ediyordum. Bu paketi bir açacağım arkadaşlar. Ve şu küçük kabın içinde ne varmış? Bir görelim bakalım. Evet. Şöylecene döküyorum. Bu bana bir yerden tanıdık geldi. Bu malzeme bana bir yerden tanıdık geldi. Evet, malzemenin içerisinde aktif karbon var arkadaşlar. Sadece aktif karbon yok tabii ki. Aktif karbon var, demir var ve ne var? Tuz var. Evet. Burada bakın şu anda bakalım. Sıcaklık ne halime gelmiş? 42.9. Aman tanrım! Sıcaklık giderek yükseliyor. Peki nasıl oluyor bu? Şimdi onu da anlatacağım ama dur, diğer ortamları da bir görelim. Şimdi bir diğer ortamımız şöyle ki bir beher. Bu beher şu anda ağzı kapalı. Burası da niye böyle? İçine birazdan oksijen basacağım. Evet, bu oksijen arkadaşlar. %99.99 saf oksijen var. Çok hafif. Şimdi şöyle bunu açacağım. Şöyle kapağını açayım. Bir paket daha açıyorum. İçerisine döküyorum. Güzel. Şimdi kapağını kapatıyorum. Hemen diğer bir kaba hiç vakit kaybetmeden bir tane daha açıyorum. Onu da döktüm. Ve tepkime başladı değil mi? Şimdi bunun içerisine oksijen basacağım ve aynı eşit sürede hangisi daha hızlı ısınıyor onu bir göreceğim. Basıyorum. Şimdi bakıyoruz. Hangisi kaç derece?
37,5 derece. Şöyle şunu alttan ölçeyim hatta. 60,8. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne kadar daha hızlı bir şekilde buradaki, yani içerisine oksijen bastığımız kabın içindeki bu aktif karbon, tuz ve demir karışımımız, yani ısıtıcımız çok daha hızlı ve hop ne oldu? Çok daha yukarı bir dereceye ulaştı. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Bilimsel olarak bu deneyden çıkardığımız oksijen sıcak bir gazdır. Oksijen sıcak bir gazdır diyemeyiz ama çok heyecanlanmıştım ya. Güzel ama yaklaşımın en azından mantıklı. Ama şunu diyebiliriz. Bakın bu arada eldiven gördüğünüz gibi sönmeye başladı. İçeride de böyle bir kabarcıklar mı desem, buğulanma mı desem bir şeyler oluşmaya başladı. O sıcaklıktan kaynaklı. Oksijen giderek azalıyor arkadaşlar. Diyemeyiz ama oksijen burada bir görev gördü. Oksijen ne yaptı biliyor musunuz? Oksitledi. Neyi oksitledi? Ne oksitlenir? Yani paslanır. Demir dediğinizi duyar gibiyim. Evet. Çünkü karışımın içerisinde ne var dedik? Demir var dedik. Demir oksitlendiği zaman, yani paslandığı zaman bir tepkimedir bu. Kimyasal bir tepkime. Ve nedir kimyasal tepkime olarak? Egzotermiktir. Yani egzozdan aklımıza gelsin, ısı veren bir tepkimedir. Şimdi normalde demir ne yapar? Çok uzun süre paslanmadan durabilir. Doğru mu? Büyük, bütün bir demir çubuk düşünün. Bu yıllar sonra paslanır. Fakat buradaki demirimiz, yani içinde bulunan demir çok hızlı bir şekilde paslanıyor arkadaşlar. İşte ısınmayı böyle sağlıyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Şu paketin içerisine biraz demir koyuyorsun ve bu paslanacak. Sen de ısınacaksın desem size, herhalde dersin ki ne yapacağım? 5 yıl sonra mı ısınacağım? Donarak ölecek miyim? Yani. Ama işte bakın kimyanın gücü, burada oranlar devreye giriyor arkadaşlar. Maddenin o sıradaki formu devreye giriyor. Aktif karbon dedik, demir dedik. Bunlar, örnek veriyorum, demir şu an burada bir toz halinde. Doğru mu? Çok küçük partiküller halinde. Bu sebeple ne oluyor? Oksitlenmesi çok daha hızlı oluyor. Yani aynı madde fakat yüzeyi bu sefer farklı. Normal bildiğimiz demir çubuk formunda değil. Oksijen. Peki burada oksijen ne fark yarattı? Daha doğrusu oksijenden önce ben size şeyi de anlatayım. Aktif karbon meselesini anlatayım. Aktif karbon arkadaşlar, daha önce deneylerde bahsetmiştik. Hatta aktif karbonla bir pil yapmıştık. Elektrokimyasal. Burada da aktif karbon arkadaşlar ne görevi görüyor biliyor musunuz? Bir tutucu. Ne tutuyor peki? Nemi tutuyor. Nem. Evet. Demirin oksitlenmesi için ne gerekir? Biraz oksijen, biraz su, biraz da sevgi. Sevgiye gerek yok. Sevgi olmasa da demir oksitlenir. Burada da aktif karbon işte o nemi tutuyor. Karışımın içerisindeki nemi. Zaten kendisinin partikül görevi var. Bu akvaryumlarda falan da kullanılıyor demiştik. Hatta öyle bir kıvamda ki 1 kilogram aktif karbon 420 futbol sahasıyla aynı yüzeye sahip. Düşünün. Yani öyle bir forma ulaşabiliyor. Burada da bakın oksijen bu arada bayağı azaldı. Gördünüz mü? Oksijen bayağı azaldı. Neden? Çünkü oksijen tepkimeye girdi. Buradaki oksijen miktarı az evvel ne dedim size? Azalacak dedim zamanla. Neden azaldı? Çünkü tepkimeye giriyor. Demirle birleşiyor. Birleşince ne oluyor? Azalıyor. Burada pas çıkıyor ortaya. Bu arada bu kap bayağı da bir ısınmış. 66,7. Evet. Bayağı bir alt tarafı bayağı bir sıcak. Şimdi bir numaram daha var size. Onu da göstereyim. Pet şişe demiştik. Pet şişeyi de boş geçmeden olmaz. Şimdi bunun içerisine de yine ısıtıcımın içindeki malzemeleri döküyorum. Güzel. Ve ne yapacağım? Ağzını kapatacağım. Biraz da bekliyorum. Şöyle şuraya koyayım. Biraz bekliyorum, bakalım neler olacak. Aha, hareket başladı bile. Şuradan bir pıt içeri doğru gitti. Çıtır çıtır sesler gelmeye başlıyor. Aha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi pet şişe içeriye doğru büzüşmeye başladı. Pıtır pıtır hareketler yapıyor şu anda. Ups. Böyle çekiyor içerideki oksijeni. Ne dedik?
Demir dedik ne yapıyor dedik? Oksitlenmek için oksijen topluyor. Bunun içinde de belli miktarda bir oksijen var. Kapalı kap. Şunun aslında bir nevi kapalı kapta daha etkileyici bir görüntüsü. Oksijen bakın gitti. Bu da şu anda içerideki oksijeni emiyor. Bunun için daha fazla malzeme koysam çok daha hızlı bir şekilde ne olurdu? Pet şişeyi yamulturdu. Bakın şurası bayağı yamuldu gördüğünüz gibi. İçeriye doğru çünkü çekiyor. İçerideki demiri tamamen oksitleyinceye kadar, oksijen bitinceye kadar ne yapacak? Çekecek. Gerçi oksijen bitmeyebilir bunun için tam olarak. O kadar malzeme yok çünkü. Şimdi burada arkadaşlar 1, 2, 3, 4 tane ne yaptık? Malzemeyi gördük. Hepsinde ne oldu? Görevini yaptı. Isı açığa çıkarttı değil mi? Fakat biri daha hızlı oldu dedik. Az evvel şu iki deney arasında. Bunun neden daha hızlı olduğunu da oksijen vermekle açıkladık. Peki oksijen ne yapıyor aslında? Derişimi arttırıyor. Derişim arttığı zaman ne oluyor? Tepkimenin hızı artıyor. Böylece çok daha hızlı bir şekilde ne yapıyor? Isınıyor madde. Biraz sıkasım geliyor. Hoşuma gidiyor şu an. Hocam bir şey söyleyebilir miyim? Ah. Demirin oksitlenmesi, oksijenle reaksiyona girmesi ve bu sayede bizi ısıtması gerçekten dahiyane buluş. İlk olarak ne zaman bulunduğu bilinmiyor ancak 1891 yılında Jonathan T. Ellis bunun patentini almış. Ticari olarak ilk el ısıtıcısı Japon mucit Nichi Matoba tarafından geliştirilmiş. Kendisi başka bir şey için patent alıyor ama yine benzer bir konu. Fakat daha sonrasında bunun bir el ısıtıcısı meselesine dönüştürülebileceğini keşfediyor da ve 1923 yılında Hakukin Kairo markasıyla el ısıtıcısını piyasaya sunmuş. Bu arada bu el ısıtıcısı hala Japonya'da piyasada satılıyor. Gördüğünüz gibi bunu merak etmesek, ya bu paketin içinde ne var deyip açıp bakmasak meseleyi kavrayamayacağız. Gerçi tam olarak o şekilde kavradığımızı söyleyemem. Siz de bilmediğiniz şeyleri içine açıp öyle bakmayın arkadaşlar. Biz bildiğimiz için açtık baktık. Yoksa bazen öyle bazı şeyler bunun gibi böyle tüpler falan delici aman. Çünkü bunlar delindiği zaman yüksek basınç var içinde patlayabilir. Hiç öyle şeylere girmeyin. Bilmediğiniz şeylerle de çok fazla önlemini almadan böyle fiziksel değişimler yapmak çok doğru değil. Evet. O zaman bir soru soralım. Bir soru soralım size. Bakalım bugün neler öğrenmişiz. Soru. Tepkimeye giren maddelerin derişimleri arttırıldığında tepkime hızı nasıl değişir? A. Tepkime hızı artar. B. Tepkime hızı azalır. Hadi size bir bilgi daha vereyim. Bu demir tozları birçok elektronik alette kullanılıyor. Minik demir parçaları var bu elektronik aletlerin içerisinde ve bunların her birinin farklı bir voltaj düzeyine ihtiyaç var. Eğer bu voltaj düzeyleri kendi içerisinde düzenlenemezse bu elektronik cihazlar zarar görebilir. Neyse ki BASF'nin bu konuyla ilgili müthiş bir çözümü var. Sıradan hurda demiri işleyerek saflık derecesi yüksek ve mikroskobik ölçüde küçük, tam istenen yapıya ve boyuta sahip küreler geliştirmiştir. Yüksek frekans bobinlerinin içine yerleştirilen bu karbonil demir tozu, bobinlerin içinden elektrik akımının geçmesi sonucu oluşan manyetik alanı güçlendiriyor. Böylece doğru akımın istikrarını sağlıyor. Karbonil demir tozuyla geliştirilen bu yöntem sayesinde günlük hayatın içinde kullandığımız bu elektronik aletlerin içindeki küçük parçacıklara sabit voltaj gönderiliyor. Başka bir deyişle voltaj dalgalanmaları engelleniyor ve verimliliği artırılıyor. Öyle ki çok küçük boyutlu frekans bobinleri bile çok güçlü bir hale gelebiliyor. Her tablette bu türden 3-4 büyük frekans bobini bulunuyor. Dizüstü bilgisayarlarda bu sayı 10'u bulabiliyor. Kolay akla gelmeyecek bir büyük sorun demir tozuyla çözülmüş oluyor. Demir tozunun hayatımızdaki yeri ne kadar büyükmüş de haberimiz yokmuş. Gördüğünüz gibi ısıtıcılardan kullandığımız elektronik aletlere kadar. Evet, bu arada çok daha önemli bir mesele var. Yarın 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Bu yıl 99 yıl olmuş tam Cumhuriyet ilan edildikten sonra ve 100. yılımıza giriyoruz. 100 yıl olsun, katrilyon yıl olsun Cumhuriyetimiz ilelebet daim olsun. Atatürk'e ve silah arkadaşlarına bize bu Cumhuriyeti armağan ettikleri için bir kez daha teşekkür ediyoruz. Ve yine Atatürk'ün bir sözüyle bitirmek isterim. Ne demiş? Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Bilimle kalın, hoşça kalın.